Chitan Bal Pangabag Devasha once over Tongayo Over Tongayo Goratantrao Get the Barak Puri Vidan Sabha Majlis for Vidan Sabha Khoyer for Vidan Sabha Teleamura Tallanpur Yang Saitiva Pajak Noranga Tahana Bukara Ali Pachago Mapam Kacharnai Kuilan aja tono di program teh kulumungnya faro sentini ora hatai kotoro faisap baja ora kebang borok lukman kana noro acuk lai phungni 6ta ni sini acuk lai hatong yawe acuk lai chini je tini ni je rinjak bon rinjak tongmani abono pali lai tonglayo noro nukmana pichudin age bo kaisa obo hai oda ono o hatai ono Rumah script itu ibu andolong ngi thangka ini thangkai hai oro chini gate to pralen ni bagai andolong khana bagai chung ma chu baijak ke obono sanamu chungo jara sai tongnai ro je chini ha si obo chung tongo te alada kubungni jara bana romo alada party khai tongnai ro sanamu chungo je chini tongo si sarga tongo jotono man tongbayu jotono sudu sudaman tongo ke ini oro gate to pralen chantani wa Boro jaga point to kori himnani amti ke shopai bai gala kham obono khanamu chungo je gate pralen maya hinge chini o hawa tong khanam rage chini future ni chini chirai rok boni bagai lama ekdom tong ekdom keshep jak gate pralen chung je sakapono nangnai gate pralen maya sa chini andolon paya saka buskang ni okra rok buskang ni jorawo tebo andolon kotorong nai judi bo chini demand no mani hinge orono khanamu chungo je jaga sada tongo central government unko boni mul montro tongo sabka sat sabka vikas ne inga o jaga nungma sana thanga ga sabka sat sabka vikas ke sung oro geta pralen sane amo ha chini hawo sung ini oro phungni simin hawa mai ke achu tongna nangla khamo Jadi sabka biskas jadi tunggu ngui tong hangke sini geta tipralen chung je sanmani dimano chung rona angthu chini agos sanmung tini paithai gya sanai biskang jora sanmung no ri hangkai chung otor choba chung bumaro Norakani ukulon mugumano ani biskango bon mugumano ini oro bumaro angori thawoi kebang man nok nuk ya kari phaijak ni bagai hingkai seng kal sal cherai no phunuk kono chin cherai rong ni bobishot chung tamnai ekdom I chin cherai ni bobishot ka hamnai seng rimeya kho abon kono singeta tibralen mano jate chini cherai rong ni future ka ham ungthu borok jate ka ham ka o chini hawa sadin babe choli ma kebang Kami amcayo nunggu mano, abu kano, lamani obak tongku tu ini obak tongku hani obak tongku bisa kai sana thangkai lekha pora tak kano. Kami amcayo master sogu ya kami amcayo thimongote ungko master kini bagai cerai rok kabang puri maya jar karone samu kini bagai chin cerai rok kabang ma lama hamya digyo thangtong abon bagai joto future no one sugile geta tipralen nango cai biskang ni coba te kotorung thu geta tipralen maya sachung coba khai khai bagra ayuk lo geta tipralen takna mantu geta tipralen